Attention! God bless the whole and Ghana. Amen, me, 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 me. Paaki titali, o ka bukaata shee gulima, shee gulima. Skrrr, gada, gada fansi n-tiri ba melody. Ah, skakap, kpakap. M bɔri ni m bɔha a ni kuli ʒiya ŋɔ ka a bɔri paɣa ka paɣa maa teei ni o lan je di malila tim. Hey! A daa zaŋ ba gariba na nti puhi ba, wula ka n daa yɛla? N daa bi yɛla yɛmma ŋuna man ʒila n-ʒiya, a lihi ka di viɛla, mani, mani bi je yuɣu n-ku gbaag a ti du. Naɣizu ti na, ti na mɔri a ba maa na ti kana yi yiŋa. A nya holi ŋun o gbali din dee saɣi kaba, eh? N ŋɔ yi yiŋ din nyu daaya. Di zuɣu yɛn ka lala, yɛn mali la laasabi, a ni na mini dɔri ashibiti tuma m pɔra hali ni zuŋɔ. Naɣizu ka a yoma li, m pɔri na n ku tooi di wahala ka di bahi yoli, ka di na pa yɛn ku a mi, ka di na pa yɛn ku a mi, ka di na pa yɛn ku a mi. A yi nyɛ sulilana, a bi kpɛri mambumo lan yɛla ni. A mi miri ka a ti diɛm jɛŋgbun so kum ni mala, ka pa ni lala, a bim ku mali tooi piɛbi. Nɔŋ kpiɔŋ bi ʒihiri balli o zaɣim niɛŋ, di zuɣu a yi ʒi gala, a bi wari waa. Ka m bia maa kuli nyɛli zuŋɔ ka o kuli nyɛli biɛɣu. O yi baŋ ni doo n-nyɛ o, ŋun lahi puli o naba, o naba din be ka sampan naba maa lahi kana n-yiŋa. A bɔri ma n-zaŋ o bipuɣimbila zali zaashee, ka a jaana waa n-dapali yi di nyaaŋa zaŋ o ti puli. A nyaŋ a na tum gala bahi luɣ shɛli polo ka a bɔri ma n-wum li. Di yɛn be a la wula balli a ti di n-nyɛ pɔhim bindi o yiŋ dundɔŋ ni. Di ŋuna ŋɔ zahinli n-di bala. Ɛɛ, dee zahinli, a zahinli din ni tooi niŋ kam. Ni di yɛ yaa je Dagbaŋ doo ni o ba lani n-di bi yɛli naa yɛli. A nyaŋ a di yɛli ma li. M ba lani ka a bi yɛli ma, a mi gba ba lani n-nyɛ o. Sooŋgi di baasamli, zuŋɔ bi nyo mɔɣu, ti pa nina lihira. Ma din ka ti kɔŋ nyugbuna ni benimi. A jaana dapalibu ŋɔ zaŋ bi gala daa bahi chihili yili. A shee tiŋ ŋɔ bɔhirimi ka kpɛra, di bi kpɛri di sumaŋa. M ma baari, ti yi yina yili shɛli ŋɔ maa, ka lahi bihi bɔbu ka ti chani maa, chɛ ka ti chaŋ nimaani ka kuna ka nyɛ maŋmaŋ baŋya ni a bihi chaŋ bɔmma. Ka di yina suɣulo m-bɔri bini pɔŋ ni. Pɔhim di yɛla a mi bini kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Haji Jumai m-be Ataya Base, Alahaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Chihili yili 1 and 2. Chihili yili.